Ajénsia Notisioza Tatoli kontinua reforsa tan kooperasaun ho média internasionál, hanesan China Media Group, objetivu troka konteúdu, inklui hasa'e kapasidade iha setór média. Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, Noemi Mateus Soares Falcão hateten, ekipa CMG nia vizita mai Tatoli hanesan kontinuidade husi servisu hamutuk ne'ebé mak parte rua hala'o ona antes. Kolaborasaun entre Tatoli ho CMG antes ne'e inklui ona produsaun dokumentáriu no kobertura hamutuk, hanesan atividade filmajen iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu kona-ba servisu doutór sira husi Xina ne'ebé servisu iha Timor-Leste. Sira mai halo vizita iha Tatoli, ne'e tanba servisu hamutuk ne'ebé mak Tatoli ho CMG halo tiha ona antes. I servisu hamutuk ida-ne'e kontinuasaun. Foin daudauk ne'e ekipa delegasaun boot ida mak mai husi Xina, servisu hamutuk ho Tatoli halo kobertura, halo filme dokumentáriu ida iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu ba servisu sira ne'ebé mak doutór sira mai husi Xina nian. Ne'ebé mak halo servisu iha Hospital Nasionál ho fatin seluk tan ne'ebé mak doutór sira koloka ba. I ekipa ida-ne'e halo servisu ho di'ak tebes, servisu hamutuk ho Tatoli, sei halo publikasaun ida kona-ba servisu be doutór husi Xina sira iha Timor-Leste. Iha enkontru ne'e parte rua mós konkorda atu kontinua reforsa kooperasaun iha futuru, inklui husi programa dezenvolvimentu kapasidade no rekursu umanu. Ohin ami ko'alia katak husi parte rua ninia servisu hamutuk ida-ne'e presiza kontinua nafatin, i sira mós konvida atu Tatoli nia ema bá halo estudu komparativu iha Xina, i nune'e mós troka konteúdu entre parte rua, nune'e ba oin ne'e saida de'it mak CMG iha, mak konteúdu ne'ebé mak CMG iha bele halo mós publikasaun iha Tatoli, i Tatoli mós nia konteúdu ne'ebé maka ko'alia kona-ba turizmu, dezenvolvimentu ekonomia, ko'alia mós kona-ba kultura, problema sosiál saida de'it, ita bele la'ós fó sai de'it iha kanál Tatoli nian, maibé mós fó sai iha kanál média sira ne'ebé maka hamutuk iha CMG ne'e, hamutuk iha organizasaun média ne'e. China Media Group servisu hamutuk ho Tatoli hahú kedas iha tinan 2024, hodi hametin kooperasaun globál.